Tơdah lăng pơkă, bruă ngă ia jrao lĕ sa amăng hơdôm bruă ngă kơdrưh ang, samơ̆ tơlơi tơnap hăng lu tŏ rơjuh pran jua, lĕ hăng hơdôm lĕ ia jrao ƀơi kual čư̆ kơtư, mơguah lŏn ia, bruă ngă mơ̆ng hơdôm lĕ ia jrao jing tơlơi tơnap hloh. Mă tơlơi khăp kiăng, bruă ngă hăng pơđĭ bruă pơjâo, hăng khul tơpul ngă anih pơtrut, pioh đuaĭ rơgao hơdôm tơlơi tơnap. Alŭ mơnuih ngă bruă ia jrao, kual čư̆ kơtư gir kơtơn, ƀu pơdơi pioh ngă djơ̆, klă bruă pơjâo wai rơngiă pran jua kơ ană plơi. Lĕ pơthâo mơ̆ng mơnuih čih hră pơhing ƀơi tring Tu Chua, čar Điện Biên. Lu thun rơgao rup pơdah hơdôm nĕ ia jrao rĭm hrơi, git riăng truh pơ rĭm plơi pla, hăng čŏ tơña ană plơi ƀơi ƀao Sa Nhê tring Tu Chua. Rơgao kơ hơdôm hră pơar jrao blang gah rơnuh mơnuih trĕ pơčrông sang anŏ. Rơ̆k wai pran jua pô amĭ hăng čơđai anet, ƀôdah dơ̆ng pơgang tơlơi ruă pơƀă, tui, trao, lĕ pơthâo tơlơi tơña git riăng tơlơi thâo hluh mơ̆ng ană plơi kual čư̆ kơtư. Gah rơngiă wai pran jua sa mơneč djơ̆ trĕ khoa học hrơi jai tui pơđĭ tlung. Amai Ngia hăng gơyut lĕ glek jrao blang. Rơngiă wai pran jua ƀă tơkeng, pran jua tê tơkeng hăng lĕ pran jua pơtŭ ung mô̆ akah djăp thun. Hăng lĕ hơdôm nĕ ia jrao ƀơi anai git riăng bơni kơ hơdôm nĕ ia jrao gum djru amai adơi amăng hơdôm thun rơgao. Các chị em trong những năm qua. Hmâo hơdôm plơi pla kual dram đăm ataih mơ̆ng tring Tu Chua, hrơi lĕ rơbat tơkai rơngiă wai pran jua kơ ană plơi dŏ ƀơi anăp hăng hơdôm tơlơi đôm gun. Ngă hiư̆m pă kiăng plih tơlơi juăt, tơlơi phiăn juăt mơ̆ng ană plơi jơnĕ aset. Ba hơdôm tơlơi gum djru rơngiă wai gah ia jrao klă hloh truh kơ ană plơi. Lĕ hơdôm tơlơi pơkă prong kiăng kơ gir kơtơn ƀu pơdơi mơ̆ng tơpul grup nĕ ia jrao ƀơi anai. Dơ̆m rơbĕ lĕ juăt nao pơ anih ia jrao, mơ̆ng pơjrao ngă lĕ rơbĕ kă lĕ ngă yang čơđai anet nao thun tui tlă pơgang lĕ, ƀu hmâo nao tlă pơgang. Hơdôm nĕ ia jrao pơtlĕ pơnăm kơnơ̆ng bruă ană plơi, hơdôm khŏng kơnơ̆ng bruă khul tơpul. Truh pơ plơi pla kiăng kơ jrao blang kơ ană plơi gah bruă pơčrang pơjrao tơlơi rơbĕ tlă pơgang kơ čơđai nanao. Cho bà con hiểu biết về cái việc khám chữa bệnh, tiêm chủng cho trẻ em thường xuyên. Juăt tui lăng lĕ tơlơi phŭn anih mơ̆ng ia jrao, anih pơdơ̆m mơ̆ng ia jrao plơi pla, ƀơi hơdôm kual pơlăn tơlơi anăm ataih, thâo hluh rơđah bruă anih trĕ mơneč, hrui pơƀut. Phŭn pran gah ia jrao anih anăm plơi pla, hrŏm anŭn đĭ tlung hmâo kơjăp phŭn pran, ƀơi kual pơlăn nanao tui tơr pơmĭn. Cái vùng sâu vùng xa, về công tác y tế trên địa bàn thì cũng rất là khó khăn, đặc biệt là Kual dram anăm ataih, bruă kơnơ̆ng ia jrao amăng kual anăm lĕ tơnap tap biă lĕ, tơpul grup nĕ ia jrao mơ̆ng tring truh kơ plơi pla. Kiăng pơtruh ngă klă pơkơjăp kơ yang adơi ngă bruă ƀơi anih anăm kơ̆ng git gai lĕ gah công đoàn. Jơnum rơbĕ pơčrông hơdôm črăn tơlơi trĕ pơčrông gum djru lŏm pơtrŭt yang adơi gah dram gơnam wơ̆t pran pơmĭn. Ƀơi kual čư̆ kơtư hrơi anai, ană plơi nĕ aset hrơi jai tlung lĕ tui tŭ mă tơlơi tui, rơngiă wai pran jua hmâo kơjăp tlung ƀơi kual pơlăn tăm. Pih hmâo tơlơi bruă anŭn lĕ ƀu tui kơƀah kơ plă tơngan tơlơi rơgơi thâo pran jua mơ̆ng tơpul grup nĕ ia jrao. Gơñu lĕ hơdôm nĕ ia jrao mơ̆ng ană plơi.